Salhama ni Bible mtang, July 26, 2023. Tma hing khe, chini dumlai yag naima ni ostro le bo ha ni ya, himba Isor ni phaing ni ostro se lau, Soitan ni kila no búphai yag naima. Bukcha wo kau nouh chari ye sungphailaimo rao no Isor ni choungmo bai gothe ya khe bakhan ongmo rao no chung búphaimaimo bai Jisu ni choung yag naima bthai no kha ye Khristo no klái khlumri yag naima khe ou. Nrao kau lamo thir ongsouh phuh khe, je kau la ya ongnai rao no le snam yag nai. Nrao buskang wo naichom di, Khristo ni brouh keha deino chung klái thou, chung pho abo deino tong ou. Tma ong mi, ang nrao no búphai ya ye tuisa yag naima ni samung no Chubagra ang no yakmar rimo ni khe ye tang mi, ang le sasunoi bakhan ong tongnang pho ang le lachi nuh mi klái nai ya. Phai di, uaingsouhma sainglai na. Ang no bkhaoh bkhaoh ni deing yo zai khe mi nung no hambai ri ou. Nung asuh phaingnang ongmo no moito mai ye akhe nung no khathing mai yag nai ang no nangkhruh ja di. Amen.